gramy sobie z MSK. I jak widać, sobie zadania z frame'ów będziemy robić, będziemy sobie budujemy zakupy, będziemy mieć kasę na te przeceny, bo ostatnio... To jest ten ja. A to jest Dorian. Za głośno. Róbmy sobie. To nie cicho jest was. Dobra, nie pisz. Myślę, że możemy się na luzie przebrać. I to jest mój ulubiony strój w tej grze. Muszę znaleźć te atrybusy, które... O, są. Tu zawsze na karierze atrybusy pokazał. Więc sobie zobaczcie, że atrybusy. Chyba wysłużyć projekt. Zadanie. To będzie prosto. O! Oni! No, na błyska. Ja wiem, jak to zrobię. Taką bluzkę. O! No i to mi się podoba. Ona jest taka dziwny kolor. Jakbyś go ocenił? A jakbyś ocenił to, ten kolor? Ale nie mówi, jaki kolor to jest. Taki bordowo różowy kolor. Dorian robi kontrast, są kombinacje zielono-czerwono-niebieski. Ja taki zrobię bardziej... drogo. Znaczy nie droga, ale będzie dla VIP-ów. Tego nie wiem, co to jest. O, dobra, mam. Dobra, ja już skończyłem. Co? Zadanie? To wszystkie moje bluzki, które zrobili. My plus Wi-Fi. A to jest najładniejsza. Mi plus Wi-Fi. Mi Wi-Fi. O! Uk! Uk! O, jak będziesz VIP, to sobie kupisz. Za 3 sztuki. To dla VIP-a nie jest nic. To dla VIP-a nie jest nic. A! Nie jeszcze! Szybko, jeszcze muszę kolory zmienić. Całej bluzki. Nie taki. Okej. Myślę, że moglibyśmy... Dobra. Soki, może coś dobrego fajnego dodaję. No. Też mam teraz. Gip. Padło ona? To są najważniejsze, nie? No, to jest hit. A nie, tata jest. A wiesz, że musisz kupić, jak się zapisał? Nie? Tak. A no tak, te zadanie ostatnio robiłeś. Nie, prawda, to nie robię. Szkoda. Musimy poszli sobie. Bo ja ten, co? Zadania, zaraz. No dobra, mi daj. A ja mam też zadanie z autografami. Dam ci, okej? Czekajcie, później na poczcie piszą. A ty zrobisz te zadanie z tymi? Ale co, autografami? Te 4 autogramu? Nie. Ja drugi daję. Ci. A ty? Dostałem. A ty ile zrobiłeś? Ja nic nie mam lagi jak... Lagi? No. Też niekiedy mam lagi. 5 prezentów niebieskich. O, widzisz, 2 są. 2? No. Ale nic nie mam. Ja? No. Ciekawe czemu. Tu mam jeden. Ale te kartki mi się podobają. A to mi dało, patrz. No nie mogę jej kupić, bo to jest dla... O, tu mam jeszcze! 4! O, jeszcze jeden! Jest! Zrobiłem! Nie bierzcie pod uwagę moich oczu. Oj, zrobiłem! Jeszcze jeden. Nacisnął. Jest! Udało ci się, Dori. W końcu brawo! Dori się łączy z tym zadaniem. Wszystkie zadania wykonane, jak wykonane. No to jeszcze masz towarzyskie. Towarzyskie jest proste, załatwione. Już po prostu stworzyć zadanie. Jezus! Ora, na zakupach mam lagi. A dopiero co byłem i robiłem. Widzę, że mogliśmy zbierać na zwierzaka. Dajcie moja! Patrz! Moja! Nie, to nie twoja, bo to jest wyprzedaż włączona przecież. Tak, ale na metce to jest włączona wyprzedaż. To nie znaczy, że jest tylko twoja. Jak to nie? Jak się na metce? Ty, to są moje. Patrz, tego na pewno nie stworzyłeś, nie? No nie, no właśnie. Ale jest na metce. Czyli jest przecena tajby? No, tak jakby. Dobra. A, za 250 nie kupuję tego. Dobra, kończę zaraz, bo nie ma nic za razie do robienia. O, fajna? Oj, patrz co. Jeszcze czekacie. O, w ogóle dawajcie nazwy pod tym, jak to się, pod filmem, ja będę dawać wam prezenty. Ja, niż życzę, tak? Jak będziemy stać. Poproszę nie coś za 1000 zł. W ogóle prezenty, które mam. Dobra, na końcu, jak zawsze będzie taka tradycja, będziemy robić siłki. Na koniec zawsze. To jest końcówka, no, to nie ma